Сәлам дуслар! Сәлам! Біз виртуаль алып барусылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ! Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфис Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бөгөнгө тапшырыуҙа 4 йәш йондоҙ сыҡсығыш яһаясаҡ. Уңайлабыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Өфө егете Данияр Рамазанов сығыш яһай. Даниярға 12 йәш. Мин мускара тапшырыуҙарын яратып ҡарайым ти. Яратҡан шөғөлө йырлау һәм өҫтәл уйындары уйнау ти. Данияр, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Үҙе микрофон бар. Беренсе турға үткәнемдә әсәйем шул микрофонда еткерҙе. Мин тәүҙә ламаным төшөгәс, бик шатландым. Әсәйемде күтәреп алдым. Минең талисман ул минең тауышым. Мин уға ышанам. Минең күмерем, минең атайым. Шуға атайҙар турағында йыр һайланым. Атайҙар, илемден, еремден терәге. Без тыныс, беҙ исән, ил исән. Типкәндә атайҙар йөрәге. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, көтәбеҙ ҡағынып ҡайтҡанды. Атайҙар килтереп түгелме? Усында күтәреп алтанды. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, һаҡлайҙар, танлайҙар ватанды. Сабыйҙар көтһөндәр атайҙы, көтһөндәр килештән ҡайтҡанды. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Данияр, афарин. Һинең сығышың был матур йыр менән. Ысынлап та матур йыр. Шулай бит Рим Хасанов ижад иткән йыр атайҙар һиңә килешеп тора. Аранжировкаһы бик матур, заманса эшләнгән. Һинең образың да бик матур итеп әҙерләнеп килгәнең күренеп тора был конкурска. Тауышыңа килгәндә,
тауышты үттерергә кәрәк. Һинең сөнки тембрың матур, тауышың таза гына, асык кына. Һиңә тырышырга, тауышыңды үттерергә яраймы? Артабанда шулай итеп матур йырлар башкарып, төрле конкурстарда катнашырга ятһын. Шулай итеп уңышлар һиңә. Рәхмәт. Мин һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Мин айым менән тулһынса килешәм. Ысынлап та был йыр бик уңышлы һайланылган. Аранжировкаһы ла бик заманса сифатлы. Сәхнә кейеме лә ҡаралған. Данияр үҙе лә йылмайып тора, артист икәне күренеп тора. Шуға күрә һиңә ысынлап та уңыштар теләйбеҙ. Артабанда шулай уҡ әйттеләр бит инде, конкурстарда ҡатнашыу кәрәк. Бүгенге сығышыңа килгәндә интонационно саҡ ҡына етмәгән урындары булды. Теге аранжировканан высить итәме тигән урысса әйтмешәй теге саҡ ҡына бәлки тональностың үҙеңдеке булмағанға күрә микән, саҡ ҡына миңә шул интонационно өҫкө ноталарың етмәй ҡалды. Өҫкө ноталарыңды уҡытыусың менән бергә шөғөлләнеп, матур итеп үҙгәрткәндә, һинең был йырың ныҡ һәйбәт тағын да яңғырар тигән ышаныста ҡалам. Артабанда һиңә уңыштар. Мин һиңә үҙемдең тауышымды әлбиттә бирәм. Һәм һине көтөп ҡалабыҙ тағын конкурстарда, бәлки икенсе турға үтһә, Алла бирһә, Даниярҙы ла тағын да шулай итеп күрергә насип булһын. Молодец. Рәхмәт. Даниярдың сығышына килгәндә, шулай бейек композиторыбыҙҙың йырына яңы һулыш кертте ул бүгенге көндә. Мин быны аранжировка музыка башланыу менән тойҙом. Яҡшы сифатта, музыкаңда, үҙеңдең төт ҡиәфәтеңдә был йырға һинең тап килә. Әле әйткәндәренсә, йыр өҫтөндә әҙерәк эшләйһе бар. Әммә минең уйымса, һин быны булдыра алаң. Һиңә тик уңыштар теләп ҡалам, тауышымды бирәм һиңә. Рәхмәт. Атайҙар, гел алда, атлайҙар. Әсраттағы ҡатнашыусыбыҙ Илләшҡада Сафия Ақҡубакова. Сафияға 8 йәш, Зилия Бахтиеваның йырҙарын яратып башҡара. Ә тормош девизы тик алға. Уңыштар сығышыңда, Сафия. Мин Шубай ҡылығынан килде. Тәгәрәйүҙек тигән яр алып килде. Был йыр миңә ныҡ оҡшай. Уҡытыусым өйрәтте. Мин мында еңергә килдем. Ҡыш ҡусты бысыҡты сәфәргә, юһалған үҙекте үҙләргә. Ағынышып барыбыҙ да, уны көтөрбөҙ. Оҙаҡлаһа олатайһа, ни тип әйтербеҙ? Тәгәрәйебеҙ, тәгәрәй, урмандар, тауҙар аша, уның матурлығына хатта күҙҙәр ҡамаша. Тәгәрәйебеҙ, тәгәрәй, урмандар, тауҙар аша, уның матурлығына күҙҙәр ҡамаша. Тәгәрәп китте йөҙөгөбөҙ, иплерәк булманы түҙебеҙ. Тышкы генә ерендә милмайып һәнине, оҙатабыҙ беҙнең еләк, әйләнеп ҡайтһын ине. Тәгәрәйебеҙ, тәгәрәй, урмандар, тауҙар аша, уның матурлығына хатта күҙҙәр ҡамаша. Тәгәрәйебеҙ, тәгәрәй, урмандар, тауҙар аша, уның матурлығына күҙҙәр ҡамаша. Ҡыш ҡусты бысыҡты сәфәргә, юһалған үҙекте үҙләргә. Ағынышып барыбыҙ да, уны көтөрбөҙ. Оҙаҡлаһа олатайһа, ни тип
Тегербет тегерей yüzük тегерей Урмандар талдар аша Уның матурлығына Хатта күздер камаша Тегерей yüzük тегерей Урмандар талдар аша Уның матурлығына күздер камаша Уның матурлығына күздер камаша София Афарин, бик күңелле генә, дәртле итеп был йырды башкардың. Бұл йыр һиңә оҡшағаны беҙгә күренеп тора. Йылмайып, матур итеп был йырды башкардың. Әммә ләкин юғары ноталарға барғанда әҙерәк кенә интонация дөрөҫөрәк булманы. Юғары ноталарҙы мына тырышып, тын алып алырға кәрәк. Был йырды ғөмүмән мин әйтер инем, башҡарыу өсөн ул еңел түгел. Сөнки бында дикцияла кәрәк, ноталарына килгәндә бында 16-нсы ноталар бик күп, тиҙ йырлаған урындары бик күп, шуға әҙерәк ул ҡыйын йыр тип һанайым мин. Һиңә әле 8 йәш. Әммә ләкин һин йырды башынан аҙағына тиклем матур итеп башҡарҙың. Шулай уҡ йыр менән шөғөлләнергә һиңә тәҡдим итәм. Күберәк йырла, күберәк йырҙар тыңла. Афарин, уңыштар һиңә. Рәхмәт. София, һин беҙгә бик оҡшаның. Ысынлап та йырға килгәндә тиҙ урындары күп, уның өсөн тәжрибә кәрәк. Онда йырҙы йырлар өсөн. Тәжрибә менән киләләр. Әле бит 8 йәшлек бала ул айтып йырлап торғас, үҙе бер ҙур ҡаҙаныш тип уйлайым мин. Шуға күрә София бәләкәй генә булыуға ҡарамаҫтан был мәсьәләне матур итеп батҡарып ебәрҙе һәм беҙгә бик оҡшаны. Беҙ һиңә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Күберәк йылмайып йырлайым, сөнки был дәртле йырҙарҙың береһе бит инде. Шуға күрә саҡ ҡына йылмайып, тағын да ҡыйыуыраҡ йырлаһаң, Афарин, артабан да һиңә. София шундай бәләкәй генә булыуына ҡарамаҫтан, шулай итеп матур итеп бейеп тә ебәрҙе, матур итеп йырлап та ишеттерҙе беҙгә. Әммә әйтеп үттеләр бит инде, ҡыйын урындары булды һинең өсөн. Миңә ҡалһа инде был музыкаһы, аранжировкаһында ла әҙерәк теге скрипка ныҡ яңғыраған һымаҡ булдымы? Может, ага ҡалмаса улайҙыр да был моменттар тоже. Шуға ҡара кәрәк, быны уҡытыусыларың менән тауышың бар, матур итеп үҙеңде сәхнәлә тотаһың. Тик алға уңыштарына теләп ҡалам. Молодец. Афарин, молодец. Мин һиңә үҙ тауышымды бирәм. Афарин. Тегерей yüzük тегерей Урмандар талдар аша Уның матурлығына Хатта күздәр ҡамаша Ҡатнашысыбыҙ Мейәкә районынан килгән Розалина Фаҡиева. Розалина еңеү артынан ғына килдем ти. Ҡатмарлы пазлдар, мозаиканан картиналар йыйырға яратам ти. Сәхнәгә рәхим ит. Мин сулпуларға үземне күрсәтергә өчен килдем һәм әзерләндем уҡытысым белән һәм әнием белән. Сулпулар конкурсына йырны миңа уҡытысуым сайлашты. Бу йыр әни турында, әниләрнең матурлығы турында. Сулпулар бәйгеһенән мин дуслар табырға ышанам һәм еңергә. Жырлар жырласақ та осыман Әниемнің ұлы йөрәгенә Дүнияның бары жылысы сыйған Әниемнің ұлы йөрәгенә Dünyanın bari жылысы сыйған Шәшәк бүләк итсәк әни белән Шәшәк тә тиңләшмәс тиз сулар
Розалина Афарин бик яғымлы ғына, үдіңдің хис тойғыларыңды ысынлап та урынына еткеріп, höйеу менен мотор итеп бұл ерді башқардың. Тауышың тада ғына, тигет генә сықты. Минең һинең сығышың миңә бик оҡшаны. Әммә ләкин йылмайып ебәрер ине мин ҡайһы бер урындарда, сөнки йылмайһаң, һинең тауышың да яҡтыраҡ сығыр ине. Гел генә теге моңһоу итеп кенә йырлап булмай бит, шулай бит, әсәй тураһында йыр булһа ла. Йылмайырға ла кәрәк ҡайһы бер урындарда. Ғөмүмән әйткәндә, ныҡ матур итеп, таҙа итеп тауышың яңғыраны. Миңә оҡшаны. Рәхмәт һиңә. Уңыштар. Рәхмәт. Розалинаның тембры ысынлап та бик йомшаҡ. Әле ҡайҙарға теге алып китте беҙҙе. Хисләнеп, моңланып ултырҙык. Шуға күрә уның өсөн һиңә ҙур рәхмәт. Һәм әлбиттә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Һин Афарин, айым әйтмешләй, ысынлап та саҡ ҡына йылмайһаң, беҙгә тағы ла матурыраҡ булыр ине. Телевизор ҡараусылар да уны икенсе төрлө ҡабул итәсәк. Шуға күрә саҡ ҡына артистизм етмәй ҡалды, башҡаһы ныҡ тигеҙ булды, ныҡ матур булды. Шуға һиңә Афарин. Рәхмәт. Розалинаның тауышы бер талғын аҡҡан һыу кеүек кенә тойолдо. Шулай итеп матур, яғымлы ғына итеп, беҙгә был йырҙы, әсәйҙәргә бағышлаған йырын матур итеп еткерә алды. Ҙур рәхмәт һиңә. Алда тик уңыштар теләп ҡалам. Афарин. Рәхмәт. Жырлар жырласақ та осман, әнемнің олы йөрәгенә. Һәм бүгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Туймаз районынан Камилла Тыпов. Камилға 2 йәш, йырларға, аккордеонда уйнарға ныҡ яратам ти. Күмерем ағайым Флорид Латыпов ти. Камил, сәхнәгә рәхим ит. Уңыштар һиңә. Мин 3 йәштән йырлай башланым. Мине башта атай-әсәйем өйрәтте. Унан һуң музыка мәктәбендә Алия Фаритовна. Сулпыларҙа беренсе тапҡыр ҡатнашам. Мин һеҙгә «Донъя матур» тигән йыр алып килдем. Оҡшар тип ышанам. Кешеләргә нимә етмәй, норман юкмы гөрләп яшәргә. Мал артынан ҡыуып гөмөр үтә, ә яшәргә ҡасан яшәргә. Донъя матур, йәшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп йәшәлә йәшә. Шатланып көлөп ҡал, гөрләп йәшә, дуҫтар менән бергәләп йәшә. Донъя матур, йәшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп йәшәлә йәшә. Шатланып көлөп ҡал, гөрләп йәшә, дуҫтар менән бергәләп йәшә. Миңә шулай йәнем өҙгәләнә, ҡунаҡ булыр ғына донъяла. Мәңгер йәшәр, ҡулак булыр кеше, 2 көнлөк ошо донъяла. Донъя матур, йәшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп йәшәлә йәшә. Шатланып көлөп ҡал, гөрләп йәшә, дуҫтар менән бергәләп йәшә. Донъя матур, йәшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп йәшәлә йәшә. Шатланып көлөп ҡал, гөрләп йәшә, дуҫтар
Дуҫтар менән бергәләп йәшә. Дөнья матур, йәшәй белгәндәргә рәхәтләнеп йәшәлә йәшә. Шатланып көлеп кал, гөрләп йәшә. Дуҫтар менән бергәләп йәшә. Шатланып көлеп кал, гөрләп йәшә. Дуҫтар менән бергәләп йәшә. Дуҫтар менән бергәләп йәшә. Камил, афарин, бик матур итеп башкардың үҙеңдең йырыңды. Шул тиклем таҙа ғына, тигеҙ генә итеп йырланың. Ауҙыңдың асыштары ла шул тиклем мына өйрәтелгәнһең һин яҡшы итеп. Афарин, костюмың да матур, бейеп тә ебәрҙең. Афарин, миңә бик ныҡ оҡшаны. Рәхмәт. Үҙе шундай 8 йәш кенә. Беҙҙе барыбыҙҙы ла әсир итте Камил. Үҙенең ысынлап та таҙа матур йырлауы менән, йыры ла бик теге дәртле бит инде беҙҙең Рәил Өмөтбаевтың йыры. Әммә ләкин Камилға саҡ ҡына теге ритмик яҡтан движенияларың, йылмайыуың саҡ ҡына булһа, тағын да һәйбәтрәк булыр ине. Ҡыйыулыҡ етмәне әлбиттә, ул бит инде әйтеп торам, бәләкәй 8 йәш кенә. Миңә инде шул теге саҡ ҡына булһа ла артистизм етмәне сәхнәлә. Бының өҫтөндә тағын эшләргә була. Шуға күрә һиңә артабанда уңыштар һәм үҙемдең мәрәйемде һалам. Рәхмәт. Камил, афарин, шундай матур итеп сығыш яһаны. Минең бер теләгем бар, бына остаздарыңа, бәлки әйткән теләктәремдер. Музыка яғына килгәндә, аранжировка яғына килгәндә сифаты булманыраҡ, булманы инде, дөрөҫөн әйткәндә. Ғөмүмән һинең сығышың матур булды. Афарин, һиңә үҙемдең мәрәйҙәремде һалам. Рәхмәт. Мәңгер йәшәр, ҡуллап булар кеше, ике көнлөк ошо донъяла. Сулпылар 2023 бәйгеһенең бөгөнгө тапшырыуында сығыш яһаусыларҙың барыһын да тыңланыҡ. Һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Шулай итеп, икенсе турға Өфө егете Данияр Рамазанов һәм Миәкә һылыуы Розалина Фәҡиева үтте. Беҙҙең бәйгебеҙҙән төшөп ҡалған Сафия Кубаковаға һәм Камил Латыповҡа уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Кәйефегеҙ төшмәһен. Бөгөн беҙ 4 йәш йырсы менән таныштыҡ, 4 сағыу матур йыр тыңланыҡ. Һәр яңы тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.